No niin, tere õhtust kõigile. Kas on mind kenasti kuulda? Vaatame, kes mind siin on täna. Tere Aivar, tere Maire, tere Susanna ja tere Urmas. Tere kõigile ja soovin ilusat teisipäeva õhtu jätku teile. Ja muidugi on tore, et olete siis tulnud täna siia kuulama Skyway tehnoloogia esitlust. Et esialgus räägimegi tehnoloogiast rohkem, et olen toonud ka uusi pilte sisse, veidi nii-öelda täiendanud ja lõpus siis põgusalt kuudistest, et midagi jahmatavalt nüüd vahepeal toimunud ei ole, selles suhtes, et aga ikkagi on põnev nii-öelda korrata ja siis näha, kus me oleme oma arengus ja miks siis üldse siis see nii-öelda see tehnoloogia on see, mis siis on jäänud siia või tulnud siia siis, et jääda püsima ja kuidas ta saab siis meid aidata kõiki. Nii, aga vaatamegi. Mina olen siis Mihkel ja olen siis Skyway Investor olnud juba üle 3 aasta. Ja nii ongi selles suhtes, et olen väga õnnelik ja rahul, et ma selle otsuse tein. Olen siis nii-öelda aktsionär ja samuti siis ühtlasi ka viimased aastad aktiivselt panustanud, et aidata kaasa siis selle informatsiooni levikule ja jõudmisele siis teiste inimeste juurde kaasa arvatud siis valitsuse tasandil. Et käib ka täna iga päev aktiivselt töö selle nimel, et siis et ka esimesed nii-öelda reaalsed kommertsprojektid väljaspool siis Araabia Ühendemiraate siis ka saaksid siis kerkima hakata. Nagu me teame, siis Araabias tegelikult on ju päris hästi toimunud praegu arengud, et üha enam on sealt siis just tulnud viimasel ajal siukseid positiivseid uudiseid, et vaatatakse uusi projekte, sõlmitakse kokkuleppeid ja oodatakse siis põnevusega, millel siis saavad inimesed ühes kohas teise liikuda nii-öelda transporti abil. Aga vaatame siis tegelikult juba ligi 100 aastat tagasi kujutati niimoodi ette siis seda ühesõnaga pilti, kuidas võiks näha välja siis tulevik ja kohe ja see oli siis kunstnike, tegelikult ma näen sellist pilti ka teiste artistide poolt nii-öelda, mitte ainult see, kes selle konkreetse maalis, vaid ka teisi sarnaseid nii-öelda ehk siis liikumas me sinna oleme. Ja noh, muidugi mida inimkond on proovinud teha, on samuti siis tuua teisele tasandile transportisüsteemid, seda siis erinevate võimaluste näol. Et võibolla ma siin pool paluksingi keskenduda just sellel, et vaadata, kui massiivne on siis see konstruktsioon, mis on tänapäeval võimalik siis, milleni on tänapäeval siis tuldud. Et paremal on siis ka monorail. Monorail on siis üks kallimaid transportiliike tegelikult ja Dubais on näiteks ehitati siis samuti sealt, vaata mul isegi üks pilt peaks olema. Okei, see ei ole küll päris Dubai, aga põhimõtteliselt Dubais on sarnane siis noh, ka monorail tehnoloogia ütleme ning tolle kilometri maksumus oli näiteks 70 miljonit USA dollarit ja juba üle 10 aasta tagasi, kui ta ehitati. Et Skyway me teame, et algavad hinnad 1 miljonist dollarist kilometri kohta trassil nii-öelda, ehk siis see on juba suur võit. No ja muidugi Saksamaal on siis selline lahendus olemas, jällegi noh, küllaltki massiivne. Et mul üks pilt on veel siin ka, et on näha siis, kuidas ta liikleb. See ka ei ole 2000 aasta alguses juba täitsa toimis ja sõitis seal, et jällegi eelmise sajandi tehnoloogia. Muidugi kasutab meeletult energiat ja jällegi on küllaltki kulukas, et teda ehitada ja paigaldada. Hiinas siis on põhimõtteliselt nagu tagurpidi tramm, nii-öelda rattad on katusel, et on siis selline lahendus olemas, et tehnoloogia poolest ta trammis nii-öelda ei erine, ainult see vahe ongi siis, et ta lihtsalt tripub õhus. Ja muu on sama. Jällegi vaadake ka trassi ennast, need on nagu olulised
ja siis muidugi metroo , et otsisin siukse ilusa pildi Moskva metroo . ja metrooga on see huvitav , et maksumuse poole pealt siis kuidagi uurimustööd siis avastasin , et näiteks teise avenue all Ameerikas New Yorgis ehitati mitte väga ammu siis metroo ja 1 kilomeetri hind tuli üle $1 miljardi . ehk siis see on juba märkimisväärselt kulukam kui 1 miljonit . ehk siis need tehnoloogiad , mida tasub veel mõista , need on , kõik maksavad selles suhtes palju , et nad ei ole odavad tehnoloogiad ja sealt ka tuleb nii-öelda hiljem ju meile kui aktsionäridele dividendi tootlus . ehk siis kui ühel hetkel saabub aeg , kus tehnoloogia on jõudnud maailmaturule , teenib ettevõttele kasumit , siis see kasum , nii ehituselt tulev kasum kui ka siis hiljem ütleme järelkäitluselt , ehk siis kõik need hooldused ja nii edasi , et see kõik toob ettevõttele tulu ja siis see tulu osa sellest siis 20% jaotatakse kõikide investorite vahel ära vastavalt siis osakute arvule . et aga kui me mõtleme , millised on need summad , et alates seal $1 miljonist , no me teame , et kui on raskemad maa nii-öelda noh , ütleme mägine maa või on siis vesi on näiteks järved , et siis sealt tulenevalt ka tõuseb kindlasti see hind , samamoodi ka kõrgusest oleneb , et kui me ikkagi oleme 5 meetri kõrgusel , siis on üks hind , aga kui me juba tõuseme 50 meetri kõrgusele , siis on hoopis teine maksumus . kõik sõltub sellest ja kui noh , võtta arvesse , et hakkab Dubai ja Araabia välja ehitama neid ja teised troopilised kliimad , kaasa arvatud Euroopa , kus on siis sertifitseerimine ka alanud ja Venemaa , et siis need on suured maa-alad , kuhu ei ehitata lihtsalt ainult 10-kilomeetriseid juppe , nagu noh , ilmselt alguses tulevad siuksed testrajad , aga hiljem need ikkagi hakkavad moodustama siukse ühise võrgustiku , nagu mida kutsutakse Transnetiks . et see hõlmab endast 10 000 kilomeetrit . ja hiljem ka siis järelkäitlust on ju uued masinaid on vaja vahetada teatud aja tagant , et olles siis sellise ettevõtte aktsionär , siis me võtame sellest kõigest osa . no ja üks tehnoloogia siis , mis on tegelikult see vasakpoolne tehnoloogia on juba sajandeid tagasi , isegi võib-olla võib öelda 1000 aastat tagasi , mitte küll noh , ütleme nii uhkel kujul selles suhtes , et vanasti olid kivid ja kasutati lihtsalt köit , aga põhimõte oli sama , et masin peal seisab , aga liigub siis see nii-öelda kett või kõis või siis see rihm on nii-öelda , tross on siis vedajaks , ehk siis otstesse paigaldatakse mootorid , nagu parempoolsel pildil all on näha ja siis see mootor pöörleb ja see siis paneb ka käima nii-öelda masina , mis on paigal nii-öelda selle trossi küljes . et ka suusakuurortides näiteks Munamäel või Kuutsemäel on siis võimalik sedasama tehnoloogiat märgata . nii , aga lähme meie uude ajastusse hoopis 21. sajandisse . vaatame siis Skype'i tehnoloogiat . ehk siis , mis see on , räägime selle eelistest ja põhilistest põhjustest , miks ta on tulnud siia , et jääda ja miks me oleme nii-öelda valmis inimestena või inimkonnana selle tehnoloogia jaoks , ehk siis miks Skype . nii . no esimene põhjus on see , et ta on innovaatiline , ta on 21. sajandi tehnoloogia . ja noh , pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna , selles suhtes , et siit on kenasti näha , et kui me võrdleme näiteks teiste eelmiste piltidega , mis ma näitasin eelmistest tehnoloogiatest , monoreilid või trammid , kas õigetpidi , tagurpidi , metrood , et siis oluliselt kompaktsem või selline nii-öelda , tahaks öelda hõredam , sest et ta kandevõime on ju sama , aga ta on oluliselt sihuke elegantsem . ja peamiselt tuleb siis sellest , et nii-öelda trassi enda sees , selle reltside sees asub siis eelpingestatud siuksed trossid ja need on siis pandud sinna relsi sisse , see on täidetud erilise siukse täidisega , kindel betoonisegu ja siis põhimõtteliselt see ongi see , mis on see patenteeritud Unitski tehnoloogia , eelpingestatud trossirõõgast tehnoloogia . et seda on ka siin pildi pealt näha . täpselt samasugune asi on siis nii , ütleme laiadel relsidel , monorelsidel kui ka siis kahekohalistel relsidel . et järgmine pilt on siis , see nüüd konkreetne on tehtud siis Ecofestil 2 aastat tagasi suvel . et kui ma ise käisin koha peal , ise filmisin , tegin , et minu Youtube'i lehelt on võimalik näha ka siis seda videot , kui lähete , panete Youtube'i minu nime sisse , et siis on näha üks 1-minutiline lühikene klipp sellest ,
et saingi ise sõita, et seda masinat kutsutakse siis unikaariks, mida te näete seal taga. Et väga lahe oli, mõni 15-20 meetrit ikkagi kõrgemal maapinnast olla ja ümbrust vaadata ja see on midagi, mida oodata. Ja siin on siis nii-öelda piirelsi peal, ehk siis suurem estakaad, et põhimõtteliselt saab olla niimoodi, et all liiguvad kaks mudelit edasi tagasi. Üleval on eraldi kiiritrass üldiselt, noh, ongi mõeldud niimoodi, et üleval saab liikuda siis kuni 600 km tunnis sõitev ülikiire junibus ja siis all on siis linna vahendid või ütleme, mis teevad näiteks rohkem peatuseid. Et see annab ka siukse võimaluse rohkem mängida, et näiteks trammiga me täna teame, et on ainult üks suund, et ei saa panna ühele rööpapaarile nii-öelda mitut mudelit korraga sõitma, et või mitut trammi. See on jah, et sellepärast on ta oluliselt painlikum. No rääkimata sellest, et asub teisel tasandil, ehk siis pole kokkupõrkeohtu esimese tasandiga ja kas või see, et näiteks, et muru saab ja loodus saab võitseda selle all, et me ei pea eraldi rajama teesid. Ja linnas tegelikult, kui me mõtleme linnade, suurlinnade peale, siis seal eriti kesklinna rajoonis seal polegi kuhugi enam teid rajada. Sest et me ei saa maju maha võtta selle jaoks, et lihtsalt teha uus rida maanteed või seda nii-öelda autoteed juurde. Et noh, üks võimalus on, meil Eestis oleks minna maal, aga noh, on tohutult kallis. Metro ehitada suurlinnades on seda juba tehtud. Ehk siis tegelikult ainuke järgmine loogiline samm ongi see, et me lähme üles teisele tasandile. Ja siis võib-olla tulevikus kunagi ka droonide peale. Et aga kindlasti teise tasandi transport tuleb. Nii, teine punkt on siis ökoloogilisus. Et kas väldegi seda pilti vaadata, siis ta sobitub väga hästi tänapäeva nii-öelda ta sobitub keskkonnaga. Arvestades veel seda fakti, et järgmise pildin on näha, et enamus transporti vahendid kasutab endiselt fossiilkütust ja me oleme liikuma suude ajastusse, kus üha enam tuleb siis elektrilisi lahendusi. Tean, et ka mõne aasta pärast ei tohi üldse tulla uut auto, nii-öelda tootjad ei tohi tulla turule sellise mudeliga, millel mis ei oleks siis nii-öelda hübriid. Ehk siis hübriid saab selliseks miinimum kriteeriaks ja hiljem see tegelikult me liigume täies mahus elektri peale üle. Ehk siis ja elektrit me saame toota päikesepaneelidelt, me saame tuulelt seda vesi, aga noh, Skyway puhul on kindlasti tuulevoogeneraatorid ja siis päikesepaneelid, need mis hakkavad siis tootma elektrit. Lisaks siis, noh, trass on ise ka elektrifitseeritud ikkagi. Aga samas on tal ka akud, ehk siis tulevikus võiks olla ka niimoodi, et see trassi enda töösõnaga tuulevoogeneraatorid ja päikesepaneelid toodavad piisavalt siis energiat, et siis junibus saaks liikuda täies mahus, ilma et me peaksime kuskilt nii-öelda keskvõrgust võtma juurde lisaks elektrit. Põhimõtteliselt, et me toodaksime, me oleks ise täielikult jätkusuutlikud. Et see on see suund. No ja muidugi on siis tuule takistus on üks suur tegur, miks siis tekib ökoloogilisuse efekt, miks me kasutame nii vähe üldse energiat ja suudame siis, no sest et energiakulu on 10 kuni seal 10 kordi madalam kui erinevatel teistel sõiduvahenditel. Ja peamiselt ongi sellepärast, et või noh, ütleme üks peamiseid põhjuseid on see, et puudub ekraani efekt ja see tähendab seda, et kui me vaatame autot, mis on siin alumisel, pildi alumisel poolel, siis kui auto sõidab asfaldi peal, siis tuul tuleb ninalt, läheb nii-öelda auto alla, et põrkub vast asfaldit ja seal tekib siis takistus. Aga kui me sõidame relside peal õhus, siis see takistus jääb olemata. Muidugi lisaks siis voolujoonelisus. Et autost ligi 10 korda voolujoonelisem, võitame siis vähem siis on toimub tuuletakistust, kui junibussi puhul siis võitame eriti selle ülikiri junibussi puhul. No ja muidugi erinevad kõik esimese tasandi probleemid, et alates siis tee purunemistest, et me teame ju kui, no kas või praegu kui korraks solas lumi ära meil siin, et siis tegelikult oli näha, et päris palju on erinevad auke tunnud, mis tekib kõigemast siis külma sooja nii-öelda vaheldumisest ja neid on vaja pidevalt lappida, ehk siis see järelkäitlus, sinna kulub meeletu ressurss. Ja noh, muidugi kui me räägime erinevatest, võtame Eestist laiemalt erinevatest kliimadest või maailmajagudest, siis kas või kõrbes on need tootud tuuled, mis võivad tulla, teispidi kohe teispidi lähevad, aga jällegi on pidevalt vaja, et brigaad oleks väljas, kes aitab teed siis nii-öelda puhastada ja korras hoida, ehk siis see on suur kulu.
ja muidugi lume puhul rongidel, eraldi pilt siin vasakul välja toodud, et lume puhul rongidel toimub lihtsalt see, et kui on väga palju lund, et siis see lumi võib kergitada rongi õhku ja see võib sõita rööbastelt maha. Sellepärast on kuskused eraldi spetsiaalsed sahaga rasked rongid olemas. No nagu ütleme laevadelgi on eraldi rasked jäälõhkurid. Samamoodi on ka rongide puhul, siis teevad tee puhtaks. Ja siis põgusalt puudutasime juba ka seda ka, et see teede ehitus ise üldse see kogu protsess, et kui te mõtlete, et vaatate, et ilus tee, asfalt tee nii-öelda, et ma täna just iluti juhatati tähelepanu sellele, et kui me ehitad ilusa kiire teed Tallinn Tartu maanteel, aga kui me lähme natuke neemale, nii-öelda droonidega oli käidud vaatamas, et kus siis kaevatakse, et siis seal on tohutud suured augud, ehk siis need täitmine. Et tee ei ole lihtsalt niimoodi, et me võtame maha puud kõigepealt, siis natukene teeme ta nii-öelda pinnase pehmemaks, siis täidame meetri, aga seal võib olla osa, ütleme rongiteede puhul osa 6-7 meetrit täidet sügavuti. Ehk siis see on meeletu kogus, milleks ka muidu kui Rail Balticast räägitakse, et siin ostetakse karjääre kokku ja et need on kullaugus, kellel on karjäärid, et täpselt samal põhjusel, et lihtsalt seda täitematerjali läheb tohutult, aga millega arvelt me seda tuleb võtta. Ja kui me räägime nüüd siis ütleme Põhjamaadest siin Rootsi, Norra, Soome, kus siis on hästi mägised maastikud, siis seal õhatakse, et see on täitsa eraldi selline haru, õpitaksegi selle jaoks selline tugev tööstusharu nii-öelda ongi siis mägede nii-öelda õhkimine, et siis teed sinna õhkamine, et siis sinna teed nii-öelda vahele rajada. Et päris põnev isenest on teada sellised faktid, aga kõik see, kui me räägime Skyvest jällegi, et siis see kõik jääb nagu olemata, sest et esiteks me saame tõusta kuni 100 meetrit. See on küll kulukam, aga ei pruugi olla isegi nii kulukas, kui sõltub, mis infrastruktuuri me ehitamaks saan korraks või täies mahus. Aga põhimõtteliselt keskkonna sõbralikum on ta märkimisväärselt. Ja siin on mul veel üks pilt, kus siis näiteks üle vee. Et samamoodi saab ka paigaldada siis. Ja muidugi pidev rahva nii-öelda arvu tõus, arenenud inimeste tegelikult siis ütleme rahaline pool on ajas läinud ainult paremaks. Selles suhtes, et kõik praktiliselt jõuavad juba soetada siis endale auto ja et kõik inimesed praktiliselt on eriti noored, et vanasti oli siis, et ühel inimesel perest oli siis auto, nii-öelda täna on juba kõigil, 3-4 inimesel on isegi 5. Ehk siis see autode arv on esiteks pidevalt tõusmas ja muidugi tunnistada, et see lahendus siis ei too, see toob muidugi okei kasumit, see toob ettevõtetel hoiab nii-öelda majandust toimimas, aga teise poole pealt tekib järjest rohkem liiklusummikuid. Nagu ma enne ütlesin, mida linna sisse me lähme, seda vähem on võimalik uusi teid rajada, sest et lihtsalt me ei võta maju maha. Eriti kui me räägime, et paigaldada trammitee kuhugile, kas või Tartusse, nagu on olnud mõte, et olen kuulnud, et on laua peal selline variant, et võiks teha trammitee lõunakeskuse juures näiteks sinna Annelinna. Aga jällegi, et mis see meil lahendab, et me paneme uue tehnoloogia esimesel tasandil sõitma, see tegelikult võtab ära autode ruumi. Esiteks, teiseks see nii-öelda reostab loodus, see kolistab ja nii-öelda teeb lärmi siis heliline reostus ja kolmandaks muidugi tuleb siis erinevad traadisüsteemid elektri jaoks siis ja pidepunktid ehk siis ka õhku vedada, et jällegi kumba nagu valida, et kui me kumba eelistada, et kas esimest tasandi transporti või teise, et ilmselgelt on nagu ka soomlased on praktiliselt juba öelnud, et mingit trammi enam me ei paigalda, et on vaja leida uusi lahendusi, et siis tegelikult oleks aeg tõesti edasi liikuda siis teise tasandi transporti süsteemide juurde. Et ma usun, et kõik võivad näha siukseid siis nii-öelda positiivseid pooli sellel. No siin on üks pilt ka. No igal juhul fantastilisem, kui juba teada olevad, vähemalt minu jaoks küll. Et või mis teie arvate? Võite julgelt kommenteerida siia chatboxi vasakul on selline kastikene, et võite ka oma mõtteid alati jooksvalt lisada või küsimusi küsida. Nüüd ma panen korraks
teise slaidi rea peale. Ja jõuamegi kolmanda punkti juurde. Kolmas punkt on siis turvalisus. Et sellest on ka palju küsitud, no, kuidas siis on ikkagi, kui ta jääb seisma seal üleval või kas ta ikka püsib või isegi maavärinete korral pidi ta väga kenasti seisma. Ja lihtsalt kuna tal need tugitalad ütleme, et selleks, et ta peaks kukkuma vastu maad, tuleb lasta tohutult suure või pika maala jooksul siis nii-öelda, ma ei tea, näiteks korraga õhku tugitalasid erinevaid. Aga no, see on praktiliselt võimatu stsenaarium, keegi hakkaks tegema seda. Ja no, et seda trassi või trossi kuidagi katki teha, seda eelpingestada trossi on ka väga keeruline. Lisaks on seal kõik erinevad turvaelementid, andurid, kaamerasüsteemid, valvesüsteemid mõeldud läbi. Ehk siis, et, see on, et seda nagu nii-öelda kaitsta kõik võimalike variante, mille peale võiks tulla keegi. No ja üks turvaelement on siis nii-öelda pealpüsivuse süsteem, kuidas reelsil peal püsib, siis seadmed, nii-öelda mudelid. Põhimõtteliselt, kui me tõstame tagurpidi masinad, et siis ta samuti hoiab seal hästi tugevalt seda kinni. Et see on jällegi patenteeritud lahendus, see ei ole midagi uut selles suhtes. Ratasmootor on ka varem eksisteerinud, aga sellisel kujul ja nii efektiivselt toimiv on Junitski poolt jällegi patenteeritud. Ja noh, siin on näha ka siis ühed pildid, kuidas ta siis on kaamerad eraldit ka ees liiklevatega, et kui peaks midagi, noh, ütleme, kui me ei ole tõstnud teda 15 meetri kõrgusel, vaid on siis optimaalsel 5 meetri kõrgusel, ehk siis rekkad autod maavad alt läbi, aga näiteks keegi peaks kraana tõstma ülesse või tahaks midagi tekitada, et siis tal on kaamerasüsteem olemas, nii kui ta näeb takistust, jääb ta seisma. Ja siis on küsitud jällegi, et noh, seda ka mult, et mis saab, kui ta jääb, midagi juhtub. Noh, ütleme, seal on, et mina olen kahte varianti, üks on see, et kui kaob elekter ära nii-öelda, trassilt endalt, ehk siis ta ei saa elektrit peale, siis on küll akud olemas, et paar tundi ta peab kenasti vastu, saab sõita kas jaama kuhugile vahejaama nii-öelda või ütleme depoosse hooldusesse, aga noh, kui nüüd seda varianti ka ei ole, ta jääbki reaalselt sinna seisma üles, et selle masina kendaga midagi juhtub, siis on olemas nii nagu siin pildil on näha, et igal mudelil on ees ja taga sellised kohad, mis siis täpselt klapivad teise mudeliga, ehk siis nad saavad siis kas tõmmata või lükata üksteist, et jällegi vedada ära. Või siis noh, ütleme ka hädavariandil on siis mõeldud ka sellised turvasüsteemid, nii nagu ütleme lennukite pealt, helikopterist alla tulemine, et on sellised igal masinal seadmel on sees siis selline varustus, et saab inimesi siis alla toimetada maapinnale. No ja siin ma olen jälle üks pilt sellisest turvalisest troopikamaade transporti liikumise viisidest. Et selline asi siis saab kõik, seda ei pea nagu olema eksisteerima enam, et niimoodi, sest et ka läbilaske võime on Skyvel märksa suurem kui on rongidel trammidel, sest et see kiirus ja vahe, kuna ta suudab, no põhimõtteliselt, kui me oleme maksimaalse kiirusega liikuma, siis iga 3 sekundi tagant võib järgmine mudel välja sõita jaamast. Noh, muidugi tuleb arvestada lisaks siis peale ka peale ja maha siis tulemise aega. Nii, aga neljas punkt on see, et Skyvel on oma enda isiklikud mudelid, tooted, et me ei räägi täna kataloogidest midagi, ei näita lihtsalt pilte, vaid on ka reaalselt juba tehtud ja ka sertifitseeritud, et Valgevene Venema standardite järgi on päris mitmed, mitte päris 10, aga üle 5 mudeli sertifitseeritud ja Araabias me teame, et käib pidevalt see protsess ning ka Euroopas algas siis sellel eelmise aasta lõpus. Et siin on ka näha siis erinevaid mudeleid, mis meil on olemas täna. Unibus on sertifitseeritud, Unibike on, Unicar, Univind. Nii, ja siis on veel, mis on nüüd revolutsioonil, ongi see Unicont üleval, et selle rada peaks iga hetk valmis saama, kui juba ei ole. Kajastatud igastes hetkel uudistes ei ole, tavast tuleb siis, kui ongi nii-öelda finaal, et siis tuleb ka uudistesse see, aga olen näinud ise videosid ja pilte trassist, et 2,5 kilomeetrin trassist tuleb, mis siis hakkab vedama merekonteinereid nii-öelda ja tegelikult on plaanis see trassis arendada veel pikemaks, et samast innovatsioonikeskuses, kus nad praegu teevad, ehk siis sellest saab ka üks kommertsprojekt nii-öelda, mis hakkab siis ühendama erinevaid nii-öelda punkte, ehk siis see on aga hästi lahe.
et sellist asja ei ole ka keegi teinud , et siiamaani veetakse rekadel laevaga . aga noh , ütleme Skyway annab ka võimaluse siis ehitada niisugune spetsiaalne platoo , ütleme 5 kilomeetri kaugusele rannikust mere peale näiteks või ükskõik kuhu veekogu ja sealt siis saab transportida juba kaup mandrile , ehk siis me ei pea ehitama eraldi pankranniku külge või ütleme sadamaid siis maaga otseühendusse . siin on ka mõned pildid , lihtsalt niisugune vahepalaks . nii , vaatame , mis veel . ja siin on ka siis veel kord siis merekonteineritega jällegi , mis selle trassi eelis on , nagu ka pildilt on näha , et me saame vedada nii üleval kui all , ehk siis näiteks kas mõlemad viia või üks toob , teine viib kaupa . ehk siis tekitab siukseid tohutult kiire tarneahela , mis on ka kokkuvõttes soodsam ja noh , kui me võtame rekkade kulu , töötajate kulu ja kõik selle kokku ja lisaks veel siis paneme valemisse kiiruse , millega täna kaupu veetakse . et arvestades kõiki neid puhkeaegu , võimalikku keskmist kiirust , et minu teada oli see 20-30 kilomeetrit tunnis , mis kaup liigub täna ühest punktist teise , üldiselt suurlinnades . ja kui me saame nüüd 100 kilomeetrit tunnis näiteks viia ühest kohast teise ja pidevalt ilma inimfaktorita nii-öelda , et siis see on jällegi märkimisväärne areng . Viies punkt siis on nõudlus Skyway järele on igal pool , mis on ka hea uudis , et meil täna on vaja seda tehnoloogiat ja seda on vaja , seda oli juba vaja eile kohati ja üha enam siis õnneks ka mõistetakse seda . et me oleme jõudmas igale kontingendile , alustasime siis Valgevenest , Araabias samuti toimub ehitus , Euroopas oleme juba nina sisse pistnud , et on ainult aja küsimus , kui ka teistel mandritel siis tegevus toimub . loomulikult ei saa rääkimata jätta ka tugevast meeskonnast , ehk siis üle 1000 töötaja on Unitskil palgal ja need on siis igast insenerid , kõikvõimalikud , et siis saaks see tehnoloogia mudel ehitus nii-öelda toimida . ja see on ikkagi kõva töö ja kogu see organiseerimine tegelikult on ju kõva töö , et nii suurt meeskonda või nii suurt töötajaskonda omada ja juhtida on jällegi omaette kogemus ja niisugune väljakutse . et selles suhtes müts maha . ja finantsiliselt kasulik on meil 7. punkt ja siis viimane punkt , siis räägime natuke uudistest . aga peamiselt finantsiliselt kasulik all , siis mina näen kahte osapoolt , ütleme niisuguses laias pildis kaks osapoolt , et esimene osapool on siis tellija , see , kes on siis kas ettevõte , ütleme valitsus , riik , kes tellib selle ja tal on näiteks laual erinevad variandid , kasvõi siin , et kui me näiteks lähmegi Araabiasse , miks nemad vaatavad täna Skyway poole ja on üldse niimoodi toetamas , et ja tugevalt nagu pooldamas , Skyboatsid on siis nimi neil seal , ongi just peamiselt see , et esiteks ta noh , kõik need eelmised 6 punkti , mis ma rääkisin , aga muidugi alati on raha üks peamiseid tegureid ja faktoreid . et võib tore tehnoloogia olla küll , aga kui ta nii kallis on , siis me lihtsalt ei saa praegu vastu veel võtta . et aga kuna Skyway on esiteks tore tehnoloogia ja ta on kõigele lisaks ka veel siis soodsam kui teised , et kasvõi monoreilid , maaglevid ja kiirus ja näitajate poolest ka ühtlasi alla ei jää . et see teebki ta eriliseks , et tegin ka mina oma ülikooli nii-öelda raames niisuguse põhjaliku uurimustöö , kõrvutasin erinevad siis transporditehnoloogiad , alates seal trammist , noh näiteks Tallinna , mis ehitati siin mõned aastad tagasi lennujaama , see 700-800 meetrine lõik , et selle kilomeetri hind oli 1,7 miljonit eurot . et noh , ma lihtsalt panin ta nagu kilomeetri hinna võrdlusesse , et siis ka see , mitte 1,7, vaid 17 miljonit eurot . et ka see on oluliselt kulukam juba , kui oleks sinna paigaldanud näiteks Skyway . ja noh , lisaks kõigele Skyway on siis võimalik integreerida erinevate teiste tehnoloogiate ehk siis üleminekut saab kõik teha kenasti , sujuvalt , et selle kõigele on mõeldud . ja loomulikult siis investorile ehk siis meile nii-öelda , kes me aktiivselt siin panustame esiteks oma aega , teiseks raha . et meie oleme ikkagi kütus suuresti projektile täna . et aitame selle nii-öelda ellu tulla enne siis , kui ta ka ütleme rahaliselt kasumlikuks ettevõtteks saab , ehk siis seni kuni esimesed kommertsprojektid reaalselt on tulnud . et siis nii kaua me saame panustada oma aega , energiat ja lisaks siis muidugi ettevõte ka premeerib kõiki neid , kes teevad aktiivselt tööd
ehk siis kaasavad teisi investoreid ja selleks ongi siis kampaania nagu Active Start. Ma pikemalt ei peatu sellel teemal, et sellest räägitakse dubleerimise seminarile, aga kes tahab nagu rohkem informatsiooni Active Starti kohta, et siis soovitan minna isikliku veebikabinetti sisse logida, et seal on kenasti uudiste voos sellest ka rohkem juttu. Aga jah, sertifitseerimisest ma juba rääkisin täna, aga veel kord siis, et Unipus sertifitseerimine algas eelmise aasta lõpus ka Euroopas, mis on väga hea uudis, eks siis oleme jällegi samavõrra lähemal, et ka meil siin nii Eestis kui ka ütleme siin lähiriikides saaks süsteemid kenasti toimima. Ja Araabias jällegi, et praegu ongi selline põhiline fookus on olnud Araabias, kuna see on innovatsioonikeskus, on see, mis hästi palju kõmu teeb ja kutsub uusi nii-öelda delegatsioone sinna vaatama, et siis toimuks ka seal selline põhjalik, ütleme, suurimad delegatsioonid, ütleme, seal oli valitsuskohal ja paari suurima ettevõtte, Araabia ettevõtte siis nii-öelda juhtkond, et siis et nemad siis käisid ise koha peal ja muidugi Khorfakkan on siis selline linn, Khorfakkan, et kus siis toimub ka kus siis allkirjastati või sõlmiti nii-öelda leping, ehk siis Memorandum of Understanding, üksteise mõistmise leping, et planeeritakse siis üle 10 kilomeetrist siis trassi sinna linna siis ehitada. Et vaatame, mina elan väga kaasa kogu arengule ja olen nagu hästi kurisanud ja nüüd üks põnev uudist oli veel viimati, et miks muudavad trass-tehnoloogia transporditurgu. Jällegi sellest on selline hea kokkuvõtlik artikkel on olemas kõikidel isiklikus veebikabinetis, aga ma lihtsalt põguselt esimene nagu põhjus, mis välja tuuakse, ongi see, et näiteks, et 1 kilomeetri tross estakaadi maksumuse ehitus on $1 miljon, mis on 3-5 korda madalam kui kõige soodsamate transportsüsteemide, näiteks maanteede, raudteede või trammiteede ehitamine. Ja see juures siis säilitatakse tross transporti puhul kõik kaasaegse keskkonna sõbraliku transporti eelised, et see võimaldab siis estakaadi tõstmise maapinna kohale läbi nagu selle tegevuse rajada siis trassiga tihedalt asustatud linnadesse, muutmata olemasolevat taristut ja elektrimootori kasutamine aitab vähendada transporti kahjulike mõjusid keskkonnale. No, lisaks räägitakse selles artiklis veel, kuidas kauba ja reisijate veomaksumust alandatakse 2 korda võrreldes näiteks raudteega ja 3 korda võrreldes näiteks maanteedega. Ja kõige lootustandva mudel siis on merekonteinerite Unicorn, sellest ma ka enne rääkisin ja teile näitasin. Ja siis üks suund on veel, kus trasside nii-öelda ehitamise maksumus on oluliselt konkurents madalam, on ülikirja transport. 1 kilomeetri hind on siis $5 miljonit. Võrdluseks siis toob Nadežda Kozareva, kes on siis tegevjuht Unitski String Technology firmas, et Euroopas on siis ülikiirete teede ehitamine palju kallim, $30 miljonit kilomeetri kohta. Et siin ülikiire transport siis Skype puhul liigub kuni 600 kilometrit tunnis. Et jällegi võimsad näitajad. Vot, aga jah, sellest oleme jõudnud lõpusirgel, et lõpus mulle alati meeldib näidata jällegi Dalai Lamat. Tema on õnnistanud projekti ja õnnistame ka siis meie ja omalt poolt siis soovimaid edu ja Unitskile ning suur tänu, et te kõik tulite. Järgmine kord toimub webinar. 11. on siis dubleerimise koolitus ja 23. märtsil on siis tehnoloogia tutvustus taas, et kutsuge kindlasti uusi inimesi, olge ise kohal ja vaatame siis, mida põnevad selle ajaga on tehtud, et kindlasti kajastan ka uusi põnevaid uudiseid. Et seni aga suur tänu veel kord kõigile ja kohtumiseni siis juba mõne nädala pärast.